Assalamu alaikum. Merci à tous pour la fidélité, pour l'attention ce matin encore. Donc, haray ko anndingol on fayin tigi ɗen ari ka motooji ɗi yeeyetee ɗoo. Haray non ko addi en ko soodugol moto no mi holliri on nii fii baaba ɓe siwtaaɓe, tatooɓe heɓaaɓe ka laptaan régional meɗen Mamou. Tawata mojobere men en assistance humanitaire d'urgence woni ko eɓɓi waltagol ɓe baŋŋeeji ɗin fof beru ko waaweten kon feere mum. Haray anndintingol musidɓe fii raɓɓinɗingol piiji ɗin. E ɗon anndi, e Allah taaginanno en ko yowondiri kon haray e koltu boobo on, e ñaametee boobo on, justement. En même temps kadi haray e aménage gol suudu maɓɓe ndun ko watti e muɗum musidɓe. Haray dey hanki Madame Ramatoulaye e moodi maɓɓe wonɓe Amérique wonno ko walliti en hen montant de 500 dollars ko 4 500 000. Fii en verse fii moto yeeteendu 9 millions. Donc haray hannde kadi bimbi ɗo, voilà. Assalamu alaikum. Woni jam? No hayfi? Ah, no hayfi buy? Bien. Donc haray ko jawo natana. On anndi hanki min adduno ɗo e montant de 4 500 000. Min versi fii soodugol moto TVS ɗi 125 ɗi. Fii waɗi fii taxi moto ɗi. Haray hannde kadi bimbi partenaire ɓe amen goo woni ko walliti men ɓe inne Madame Aissatou wontirɓe Amérique. Ɓe addani men ɗo e montant de 1 500 000. Ko non haɗi men versa men watta e 4 500 000 on ɗo, wona 6 millions. Donc haray hanki koto mo hakkittanno men 200 000. Haray donc mo manki jooni, haray hanki o 4 300 heggi. Haray no manki 2 800 ka. Ah. Donc haray ko teddugal e mooɗon. Ɗo mbuuɗi, destination majji ɗum ko Dakar. Madame Aissatou adduno 1 million fii yo men naɓan sonnaaɓe goo Dakar, kono ɓay men humpitaaki ɓen ɗo. Ɓe arti en 500 000, ɓe watti ɗo, woni 1 500 000. Ça compte. Voilà, mesdames, messieurs, comme vous le comprenez, c'est pas une chose qui est facile. Déjà, nos activités ne sont pas du tout faciles, hein, vous le savez. Sur le terrain, il faut faire des mouvements, il faut aller dans les villages, il faut rencontrer les personnes qui sont dans le besoin. Voilà, en tout cas, l'objectif, c'est de trouver une moto TVS pour remettre au papa de... On va l'offrir une moto, hein, c'est normal, c'est juste une manière de l'accompagner pour entretenir ses enfants. Ɓay ɗen anndi si ɗa waɗi taxi moto tawi goɗɗo on ay gollande welaaki. 1 500 000. Woni 6 millions ka. Haray ko 2 800 yeddi. Haray min endike motoru non. Dieu merci. En tout cas, merci à tout le monde. Certainement, les partenaires aussi vont nous aider aujourd'hui ou demain pour rajouter l'argent, pour compléter l'argent, pour qu'on trouve la moto. On va faire une grosse surprise au papa des triplés. Ko sabu ɓiɓɓe ɓe wonɓe ƴewanangol, parce que ɓen ko siwtaaɓe tato Allah okki ɓe ɓiɓɓe worɓe. Haray welaa fii dankagol ɓen ɗon han ɓe njanda, ko si en wallii mo o heɓi kanko hoore maa kadi sonnaajo maa ɗum ben pay koy koy. Ɓe waawa haray, bien sûr, tambagol ɓiɓɓe ɓen. Donc, haray miɗen weltani julɓe Allah ɓen fow, ko waawɗen ko waltagol julɓe ɓen, en imposantaa ɓe vie maɓɓe on. Haray non en waɗa e tumbere ko waawɗen kon, jippinen barke e hoore mum. Toroɗen Allah, yo Allah wurnu pay ko waɗa barke e maɓɓe. Donc, mi weltike nani. Haray miɗen fadi kadi partenaire ɓe waltike men, min inchallah moƴƴo. Merci à vous pour la confiance, mesdames, messieurs. Allah ko amin. Prenez bien soin de vous. Bye.